Amigo, ¿y cómo puede esto abrirlo? Es muy duro. No lo podía abrirlo. No. ¿No puedo abrirlo? Está muy duro, no puedo abrirlo. No. Una idea. Si le hago así. ¡No! ¡No! Una tijera. Los amigos no juegan con tijeras. Sí, quizás mira, muy rico. Pero falta la patita. ¿Quieres te ayude tu mami y papi? Tienes que decir a tu papi y mami. Amigo, mira, ¿y cómo se jala? Amigos, quiero ver eso, pero ¿quién está? ¡Wow! ¿Y cómo tiene esa sorpresa? ¡Oh! ¡Wow! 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 Amigos, ¿saben cómo abrir eso? Primero tenemos así, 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 y después así. Y tenemos ya estamos viendo eso. Pero viene como esto. Una varita de mágica. Como unos tapos. Como esa tapa se parece a esos. Esos es como para los ponis. Y eso es para llenar a la pony su cabeza. Esto es. ¡Wow! ¿Cuánto tiene? Esto es. Allá. Es una nota. También esto, también esto, también esto. También esto. Mucho, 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 mucho. Ya se acabó. Esos materiales vamos a usar. ¿Sí? Eso es un material para usarlo. ¿Cuál escogeré, amigo? Mejor escojo ese. Eso es. Escogí este. Voy a verlo a ver qué sale. ¿Está bien? ¿O sale huevo? Oye. La agüita primero se pone. El primero, está muy duro. Necesito la tijera. Gracias. Después, escacho y también está muy bien. Ya. Primero falta algo. Lo vamos a hacer.
Eso se parece a bolitas. No me gusta meterlo de nada. Pero primero vamos a hacer esto. Se parece a agua, pero falta esto también. Eso es muy difícil. Falta algo. Falta esto. Eso falta. Ahí me abre. Ya. Oh. No importa. Ya no hay más. Ya se acabó. ¿Quieres traiga más? No me voy a meter nada. No se meta eso, porque eso es muy peligroso. Eso te lleva al hospital. Ese solo para... Que me brilla. Brilla mucho. Brilla. Si te cayera, si te cayera, sí. Echaremos. Más. Wow. The fly. Está muy duro. Dale un like en mi canal. Suscríbase a mi canal. Sí. Y si quieres jugar conmigo, pueden ser muy. Ya voy a descansar. Ya no necesito ayuda de nada. Ya tengo que ir a descansar.